பயரா தூ பறையா நின்றமாயோ ஓ Apa?
chamape soklu dembas baso bakarina mayu ring minat serah beli oli tapi mah pengantin istri peharangan pengantin istri ulasok pengantin istri mau ojo dapur antus dapur pengantin istri kasusah terus tambah bahagali rumah tangani kaya papai meli damayu laki pasar
deui najana demene seunggung semeru ulah risanggup yen arep diwayu pagen mundur kada tari ini daripada larangku air teu saman bakur deui. Demen kula pegatan rabine, yang demen rabine pegatan kulane, air teh usama no bager doi. Senajan di sandangi mas kembang sebadar wong di